Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat sehat dimanapun Anda. Kembali bersama di dalam acara Bincang Sehat bersama pakar kesehatan holistik. Dan telah hadir bersama kita Bapak Puji Hartanto. Pak Puji, terima kasih atas kehadirannya. Sehat selalu Pak. Alhamdulillah. Semakin segar aja. Baik Pak Puji, kita akan bersama dalam satu topik pada kesempatan kali ini terkait dengan gangguan batuk pada anak-anak nih Pak. Ini sebetulnya nih anak-anak nih, kenapa sih bisa pada umumnya gangguan batuk pada anak-anak ini kenapa nih Pak? Ya, kalau anak-anak hampir sebagian besar kalau kita temui di lapangan, di kasus yang kita hadapi ya bertahun-tahun kita temui itu kebanyakan itu karena lendir terlalu banyak di sistemnya dia, di paru, di perutnya dia. Karena lendir itu ada tertumpuk di dua tempat, maka ada dahak perut, ada dahak paru. Nah ini mungkin agak berbeda dengan persepsi kedokteran. Jadi ada dahak perut, ada dahak paru. Itu kita pakai penjelasan holistik aja. Nah, ini akan memunculkan kalau di perut itu jadi malas makan. Itu kemudian terjadi malas makan cepat kenyang gitu. Terus nanti makannya terlalu milih nanti. Nah kemudian kalau di paru itu nanti menimbulkan sesak itu dan sebagainya, terus batuk. Nah ini biasanya kita atasi persoalan ini dengan karena ini patogen ya. Betul. Ini kita pakai madu peluru yang paling banyak dipakai dan paling banyak dicari oleh ibu-ibu, dan kita sudah banyak pakai karena anak-anak tidak suka kapsul, tidak suka ini. Kita bentuknya madu peluru, kemudian dia manis, rasanya enak, jadi anak-anak nyaman. Faktor rasa apapun itu, kalau anak-anak itu dengan rasa itu yang penting. Ya, pengaruh. Kemudian dari ini kebanyakan penyebabnya itu karena dari makanannya. Kalau anak kecil itu lebih banyak karena kayak susu formula. Iya. Itu. Es krim ya Pak ya. Es krim kalau bayi kan tidak. Nah, biasanya kalau bayi itu dari susu formula, atau anak-anak yang baru 1 tahun 2 tahun sering dikasih itu karena susu formula itu mau kambing mau sapi menimbulkan lembab dominan. Apalagi yang kadar susunya sedikit itu juga kelembabannya juga akan muncul karena dia dicampur dengan creamer biasanya. Atau dia kadar susunya juga tinggi, juga lembab sama. Jadi kalau dengan creamer agak kering, kalau dengan susu yang dosisnya banyak dia lembabnya tinggi. Makanya itu kan kita juga membuat susu yang kadar kelembabnya sudah bisa kita kurangi. Itu aja untuk mengurangi resiko itu sebenarnya karena kasusnya itu banyak. Nah kemudian sesudah itu dari makanan itu kalau sudah mulai dewasa ya es krim tadi, terus es jus seperti itu yang dia sangat sukai yang kayak gitu. Kalau yang junk food sih dikatakan jarang. Terus yang kedua karena kelemahan fisiknya dia sejak lahir tentang sistem cernanya. Sudah kelemahan fisik, makannya juga jarang, kemudian dia lemah, kemudian perutnya dingin, tidak mampu mendistribusikan cairan yang terbentuk di dalamnya. Hanya cairan itu berkumpul dan itu jadi dahak. Nah, itu yang sering jadi masalah. Jadi madu peluru ini juga bisa untuk semua keadaan gangguan batuk pada anak Pak ini Pak? Terutama yang anak-anak kecil. Karena memang dia kan anti mual, membuang dahak, anti mual, terus anti masuk angin. Jadi kalau cuaca kemudian mempengaruhi anak itu sehingga tubuhnya jadi dingin, muncul kelembapan, dahak itu muncul, itu bisa. Dan makanya itu kan termasuk the best lah kita yang permintaan untuk madu seperti itu. Nah ini memang sahabat sehat holistik dimanapun Anda, bahwa habit ya Pak, kebiasaan anak-anak ini bagaimanapun konsumsi nutrisi itu tadi kalau Pak Puji menyampaikan kan memang faktor konsumsi nutrisi menjadi faktor sangat besar ya terjadinya keadaan batuk ini. Ini yang harus tentu diperhatikan oleh orang tua Pak. Karena sebetulnya kalau prinsip-prinsip dasar pendekatan holistik ini diketahui orang tua Pak, tentunya ini akan bisa menanggulangi secara
cepat begitu ya gejala batuk. Iya, sebenarnya anak-anak yang sudah disapih itu tidak terlalu butuh susu sebenarnya. Nah, karena gigi sudah tumbuh. Coba lihat binatang kalau 4 bulan dia sudah menyusui, kan disepak sama induknya, iya, betul. Supaya nggak nyusu, supaya dia disapih. Karena sudah waktunya kamu makan rumput ya. Manusia 2 tahun, ketika 2 tahun kan gigi sudah mulai tumbuh banyak. Betul. Nah, berarti menunjukkan gigi tumbuh itu sistem cernanya berubah, enzimnya dan sebagainya itu sudah berubah sehingga dia membutuhkan makanan yang padat, mulai dikenalkan makanan padat. Yeah. Nah, makanya ketika sudah disapih sebenarnya susu tidak terlalu dibutuhkan sekali saat itu. Boleh minum, boleh, tapi tidak menjadi harian, menjadi kewajiban. Karena itu menjadi suplemen. Iya. Nah, hari ini kita menjadi kewajiban seolah-olah. Iya, betul. Karena sudah nggak minum ASI, gantinya susu formula. Nah, itu. Akhirnya itu seolah harus sampai umur 5 tahun, 6 tahun itu. Nah, itu yang keliru. Walaupun kita produsen susu, kita tidak cerita harus begini. Iya. Karena kalau kita mengharuskan, padahal itu tidak seperti itu, nanti pertanggungjawaban di hadapan Allah. Betul. Ya kita dapat duit, tapi nanti dihisapnya berat, itu kan ya repot itu. Nah itu gambarannya kayak gitu. Makanya kita sampaikan apa adanya. Boleh minum, tapi jangan terlalu sering, jangan berlebihan. Itu seperti itu. Kalau membutuhkan saja sebagai suplemen. Makanya itu yang kemudian memunculkan persoalan pada anak-anak. Makanya ketika anak-anak sudah mulai dikasih bubur, makanan yang bergizi, yang sehat kayak orang anak-anak zaman dulu ya bagus. Makanya anak zaman dulu sakit tapi mudah membaik karena dengan hal-hal yang sederhana dia bisa diatasi karena fisiknya bagus. Betul. Ya ini yang harus diperhatikan sahabat holistik. Memang ini Pak Puji, ini menjadi sesuatu hal yang menjadi sulit barangkali ya, karena di tengah kehidupan yang modernisasi gitu ya, dengan berbagai aktivitas dan kesibukan orang tua, sehingga kondisi-kondisi itu mau tidak mau secara imunitas ya berarti menurun ya Pak, karena tidak mengkondisikan anak ini secara pencernaan dalam keadaan fitrah ya Pak, ada konsekuensinya. Satu itu, kemudian anak-anak zaman dulu kan ketika masih kecil dibiarkan main, berlari, kemudian hujan-hujanan. Sekarang kan tidak, dia dikurung seolah dijaga dari kesehatannya, nggak boleh berinteraksi dengan hal-hal yang membuat dia menjadi sakit. Itu keliru. Itu apa bedanya dengan ayam broiler? Iya. Ayam dijaga jangan sampai ketemu orang luar masuk disemprot desinfektan, kemudian makanannya begini begitu, terus disuntik vaksin, harapannya dia sehat. Nyatanya ayam broiler tidak ada yang sesehat ayam kampung. Ayam kampung dari kecil sudah dibiarkan ke sana kemari, hukum alam yang menentukan dia mati atau hidup begitu. Tapi dari itulah dia punya imun. Nah, kalau kita bicara herba juga, kita dikasih tahu herba itu sebenarnya bukan yang ditanam kemudian dijaga. Betul, tapi herba itu yang kemudian alam yang menyeleksi, dia tumbuh, kena hujan, kena panas dan sebagainya, dia tetap tegak hidup. Nah, di situ dia fungsi penyembuhnya itu luar biasa karena dia sendiri bertahan hidup dalam situasi kayak gitu. Makanya obat-obatan yang kemudian hidup di alam, tidak dibudidayakan, tidak dikasih pupuk dan sebagainya, dia hidup mandiri, itu harganya lebih mahal. Ginseng yang ditanam dengan ginseng yang berada di tebing-tebing, harganya pasti mahal. Sendiri alami itu dengan apa yang itu lebih mahal. Karena ya itu ya kayak ayam kampung dengan ayam broiler mesti mahal ayam. Ini analoginya nah, ya. Bagaimana anak-anak yang sekarang anak-anak ya. Makanya ketika anak-anak terlalu dijaga, itu sebenarnya karena orang tua itu juga sudah terjadi perubahan pola ya. Orang zaman dulu anaknya main berkeliaran hal yang biasa karena hampir semua orang tua begitu. Tapi sekarang hampir semua orang tua protek. Akhirnya jadi protek itu menjadi seolah gaya hidup. Nah itu Pak, sahabat sehat, kalau kita perhatikan apa yang disampaikan Pak Puji, ini menjadi satu kesatuan yang menjadi faktor pendukung utama pada akhirnya batuk itu terjadi ya. Bagaimana anak-anak ini dikondisikan lifestyle konsumsi makanannya sudah berubah,
tidak lagi pada koridor fitrah. Ditambah lagi Pak Puji, bagaimana ketika anak ini tidur semalaman lingkungan di rumah dengan AC, Pak. Iya, itu pengaruh. Belum lagi bagaimana ketika cuaca sedang dingin atau hujan begitu, Pak. Jadi ini udah mah kondisi tubuhnya memang sudah tidak dalam keadaan fitrah, ditambah lagi ada kondisi-kondisi ini. Jadi korelasi dengan herbal-herbal yang tadi madu peluru itu bermacam-macam Pak jenis madu peluru. Madunya peluru itu kan yang satu madu peluru itu digunakan untuk buang dahak secara khusus. Nah, nanti ada yang level 2 itu khusus batuk. Jadi bukan buang dahaknya. Misalnya batuk yang disebabkan dahak secara umum. Jadi dengan adanya dahak muncullah batuk. Nah, itu pakainya madu peluru 1. Tapi kalau ada tanpa dahak, dia dahaknya nggak banyak, tapi fokus di batuknya, batuk kering, gatal dan sebagainya gitu, dia pakai madu peluru 2, spesialis di batuknya. Perspektifnya berbeda ya Pak. Jadi concern ke batuknya, ada concern ke dahaknya itu sendiri. Sahabat sehat, sangat komprehensif pembahasan kita kali ini menyeluruh. Tentu ini sangat penting bagi kita semua, dan prinsip-prinsip dasar dalam pemberian herbal pun ternyata tidak sembarangan, Pak Puji. Satu dengan yang lain dalam mengumpulkan anamnesa atau diagnosa ini yang menjadikan dasar bahwa herbal 1 dan 2 atau 3 dan lain sebagainya tidak sembarangan diberikan kepada seluruh pasien atau dalam hal ini anak-anak dengan gangguan kesehatan, dalam hal ini batuk. Baik teman-teman, terima kasih banyak sahabat sehat dimanapun Anda. Dan juga Pak Puji, terima kasih banyak sudah bisa hadir di studio Sehat Sesuai Fitrah. Dan kita kembali lagi di episode berikutnya. Jangan lupa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.